Se mafaufaunga faaleagaga o lenei taeao i le suafa o le atua le tamā le alo ma le agaga paia amene. Faaogāina upu mai le tusi na faitauina ia kopo momua. Faaogāina le fai upu 17 ma 18 e au ai se mafaufaunga faaleagaga o lenei taeao. Faafofoga o te faitauina. O mea lelei uma e foaʻifoaina mai, atoa ma mea alofa uma e atoatoa ona lelei, mai luga lava ia. E aluifo mai le tamau malamalama, e lē o ia te ia se mea faaletumau, po o sina liliu i titi, o lona finagalo na fanau ai i tatou i le upumoni, ina ia fai i tatou e pei o faapolopolo, o ana lava mea na fai. Se manatu au tu, au ai mafaufaunga le nei taeao. O le mea alofa e atoatoa ona le lei. O le mea alofa e atoatoa ona le lei. O le toi ina o Iakopo, le ona upu ia na faitauina. O le uso o Iesu. O le isi lea toi ina na taula mua i le amataina. Ma le ati a ina o le lua i e kalesia, po o le kalesia i le amatanga. O le talitanunga o le toi ina o le nei Iakopo. E le aise au ngā tātou te iloa ai. Ma tau loto a onga le tala le lei. Ai tātou te le whaatino ina i o tātou lava tangata. I lo tātou avea ai ma tangata au ai o ainga. Ma le kalesia le nei lalo langi. E o la ili tangata soifua. I se isi whaupunga. E tā ua o tātou whatua inga tausi a inga ma le kalesia. Ina ia i loa ai le wha moe moe o le tala le lei. E pei o nā o mai ke viso. Ona e manatu le toi ino i Iakopo. E pei ona tā ua i ona upu sa au whaitauina. O tātou uma. O mea lofa mai le tua. Mo le wha moe moe lea. O le wha ilo ina o le manuia mo tangata. Le manuia o leo lai wha avang. O mea lofa na awina mai le tua. Le tua iei le ato toa. O mea lofa na awina mai lunga. Mai le tamau malamalama. I le eise wha le tu mau. Po sina li liwi titi. O le wha moe moe ia tangia i le tangata o le mea lofa le atua. Le atua o le malamalama. Le atua o le upumoni wa wha ilo mai e kerisa. E avea ai le tangata o le mea lofa mai le atua. Ma wha polo polo. O ana lava mea na whai. O le avea ai lava le tangata o le wa walawina. Tu e seina e le tua mo se tiute, ma se fe au whapitoa, mo lona fina ngalo i le ola nei, pei o le whaiwhatoanga, o le whaiwhaiwa, o le whaiwhe au, o le whaiaonga, so se ngalu e ngalaba. I so se taimi o le soifua ma le ola o le tangata, mo le wha moe moe o le talo le lei, o le upu moni, le tala le lei. E ala ia ke viso le upu o le ola, upu e iai le mana, upu o le manuia, o le ola e whaababau. Pa iai o Samoa i nei tai au. O le tangata o le mea lofa au ina ifo, a le atua, moai, mo isi tangata. Nā te whaatino le alofa o le atua i le ola nei, le alofa e manuia ai le isi tangata. O le nei aso. O le aso whapitoa mo whanau. Tātou te mana tua ai, ma le loto whapitai. Le alofa o le tua, iana mea alofa tangata. Whanau au ina ifo. E whai ma tātou whanau le ola nei. E whai ma whapolopolo. Mo le wha moe moe o rona whina ngalo.
i le larolangi. O le tātou tiu te whai, tausi. Apo, whaapolo ia mo le wha moe mai o le whina ngalo le atua, tusa ai ma le whina ngalo le atua. Ina ia ola le wha moe mai o le atua i leo nei. Mo Samoa, maona tangata, ma tātou uma, awani ngā, o tātou uma o mea lofa, fo ina mai e le atua, mo lona whina ngalo i leo langa. Ma ia whape fo i o le tātou whai. Ke riso, o le mea lofa i ato o toa, awina ifo i le atua e whai matongi ola, o le wha polo, tu e seina whapitoa mo tātou uma. Lona toi tū manu malo, tātou manu malo whaatasi e maia, i le ola e whaapabau. Ia manuia ono Yesu. Amen. Tātou